Halleluiah, halleluiah. Biakpi in tu kik ni le guai. Lungdam hang ei, tuni Topan thupha hong pia in ah, Pasian hoihna tawh tuni in ah kal khat i nuntakna Topa in ah hong kem kik in, nungkal cidam in a kikhop theih mah bantun zong Topan buaina om lo in kal khat sung ama hoihna hong musak kik zel ahih man Topa min phat in om tawntung ta hen o. Hi in ah lungdam hang ei, hih laitakah den a khuai-a sak cianga i stand pen bel, khangnote bel ka et tak ciang set zo bang. A teng kik lam khawng na sia zaizai peuhmah hi. Set zo dan a sawk lamlam, sawk lamlam in. Hia lam kiphuak ziau e. Na sia sa ing, tua zong harmony hi. In thupi ei mah tawh. Hi in ah hong tung ding pate ni lawp hi a guai. A lawpte awng gawp dih ni. Wow! Lawp luai mai. Bang hang lawp? Tua ni pen bang tawh kituak hiam cih leh, Pa Nunpite, Sennute, amau kum 10 anniversary tawh kituak in, tua ni a an nek ding a bei khempeuh amau innkuan in sushi kan a lim mahmah hong vak ding ei, khut beng ziahziah phot dih ni ei. Woo! Sia Thang Bawi in ah, nute ni cianga van hoih kileisak den ken, pate ni ciang van kina lo ta kipia den kei le songa, tutung ciang bang hoih mahmah gel ding a cihcih dana, a hoih mahmah kigel ding bang hang cileh, budget a kikima kisuai hi in ah, pate tukum hampha, bang hang, nek le dawn dinga budget ki-eu nawn lo. Khangnote a gel dingte in budget tawh leihtaka suai un la limcing pia vo. Pate tua khua awng hi ve leh, tua khua sa ni ni zong khangnote in ah nasia taka hong bawl lai ding. Hong im mawk uh in ah gan kigo ngiat dih lai ei tua ni in ah. Mawk mawk uh ci ei. Khangnote in ah gan hong gawh ding, pa teng hong tuam vak ding, nute theih loh ka lai mawk. Khat veivei ciang khangnote in ah nupa kawmkal hong khen nuam no hiam cih na buai phial ka ta. Zite ken keng lo ding ci beubau leuleu ei ci ei, dip khat kua leuleu ei maw. Inn pan khawng in hong kisuah kik kha le ci kha le. In ah tua ni kilawm mahmah ei, ki-excite mahmah in ah, den in ah mah ciang in ah Sia Khai Sang dan in ah puan ci se in ah ka heh suak van ei cia, kei zong a silh loh dan kek khat a cia. Tun zong ei sat sat sang kithawi pah kai ve. Tua ni a pai dan ding mang suak zel ve maw. Hi in ah i lunglam ei, tuni in ah Topan hun pha hong piakna sungah tuni Pasian kammal i lungngaih khop ding Lai Siangtho kong tangtelna a masa in ah, media te in ah hong suaksak ahih manin ah tua simkhawm in tua khit tak ciang ah Pasian thu kikumkhawm leng ut hang in ah. Luka lian 15 a neu 1 pan 10 hi in ah, i vekpi in simkhawm ni maw? Khat, nih, thum. Khatvei Jesu thugenna a ngai dingin siahdongte le mawhneite tampi tak a hong pai uh hi. Pharisee mite le thukham hilh siate phun uh a, hih mipa mawhneite tawh kikhawlin an nangawn nekhawm hi, a ci uh hi. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah thugentehna khat gen a, note sung panin khatpeuh in tuu 100 nei-in tua sung panin khat mansuah leh bangcih ding ahi hiam? Lopa ne-in a gamta tuu 99te nusia-in a muh matengin tua a mang tuu khat a zong dingin kuankhia ding hi. A muh ciangin lungdam mahmah in a liangko ah pua-in ciahpih ding hi. Inn a tun ciangin a lawmte le a vengte samin, a mangsa ka tuu mukik ka hih manin ka nuam mahmah hi. Lungdamna pawi bawl ni, a ci ding hi. Tua mah bangin kisikkikna ding a kisam lo mihoih 99te tungah lungdamna sangin mawhnei mi khat a kisikna hangin vantungah lungdamna a lianzaw ding hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in, "Tua ahih kei leh zong numei khat in sumpek 10 a neih sung panin khat mansuah leh bangcih ding ahi hiam? Mei vakvakin a inn sungteng phiatin a muh matengin mun khempeuh limtakin zong ding hi. A muh ciangin a lawmte le a vengte samin amaute kiangah, 'Ka sum mansuah sa mu kik ka hih manin ka nuam mahmah hi, lungdamna pawi bawl ni,' ci ding hi. Tua mah bangin mawhnei mi khat a kisik kikna hangin Pasian vantung mite lungdam mahmah uh hi," a ci hi. I simkhiat Topa kammal ei a ding Topa in thupha hong suaksak ta hen. Tuni in ah Vannu i ong laikhak zawl lai, i nidang lai-a i lawm kingaih lai-a laimai sawmsawm i khak i hawmthawh dan mah in zong aman lai hong khak ciangin ah khat veivei ciang tam i sak hangin aman hawmthawh mahmah ding a, a gen nop tamin, a sut nop tamin, hong pulak nop tam mahmah ding ahih manin tua bangzah khopin khamangthang veina i cih pen hih lai-ah i Lai Siangtho simna ah Jesu in zong tua thu mah mite in thei leh tel le uh cin, no Farisee-te, no siahdongte, no mawhneite bang hangin phunphun a, hih Jesu mawhneite tawh kikhawlin ankuang umkhawm a bangci gamtat mawk hiam ci-in na phunphunna uh tel ni uh teh, a cih mah bangin tu laitakin ah ei pawlpi aitang ahi zongin ah, ei a dingin ah khamangthang veina a kuankhia Vannu ong laikhaknate thupi ka sa a, hih zahtakin khamangthang veina pen mi a vei mawkmawk hi loin ah Pasian kiangah khamangthangte tung hen, ken gupna ka ngah mah bangin ah mite in zong gupna ngah hen ci-a veina ahih manin ah thupi ka sa mahmah hi. Topa in ah Vannu thupha hong piaksak hen la, pawlpi panin ah a kuankhia ding, a kician mahmah mi nihte zong Topa in hong zatsak hen la, a lamdang takin pawlpi ah khamangthang a vei a man Topa in mi tampi hong pia ngiat ta hen. Khai le guai, hih Lai Siangtho simna tungtawnin ah i et tak ciangin tuni in ah bang gen nuam phadeuh sese ka hiam cih leh, thugentehna nam thum na om in ah, hih sungah 11na en suaksuk lehang tapa taimangpa i thu hi. Hih thugentehna nam thum Jesu in ah Luka 15 sunga thugenteh nam thum pen, thugentehna nam thum pen a na zatna sungah nih pen kibang pian a, a nih kibang gel pen tumang le summang pen kibang pian hi. Tapa taimang pen ahih leh ama thu a a mang mawkmawk hi loin ah, ama i teeltawmna tawh a taikhia a, ama thuman lohman, ama i own choice mah tawh, ama i angsung phattuam nadinga a teelna tawh a mangthang hi in ah, tua pen kandah khatin koih ni. Hih a masa nih ahi tumang le summang pen amau teel hi lo a, ahi zongin ah amau a mang ahi hi. A neite in ah a mansuah lam telin a omna a om nawn loin, a om nading mun a om loh tak ciang a mang hi ci-in tel a, zon a kulzia tel ahih manin ah a kizong hi a, tapa taimang ahih leh a pa in zong loin ah a ciah kik ding ngak lel hi. Tuni in ah tua nam thumte sung panin ah ka gen nop pen thu khat bek om a, tua pen summang thu tuni in gen nuam ka hi hi. Tumang ahih leh 100 panin ah 99te mang se lo napi in khat pen lam na pial kha in na mang in ah, a neipa in ah tua 100te sung pan a mang khat pen kin mahmah in ah, a dangte pen lopa ne lel ahih ciangin hih lai na om un la na ne vua uh bang le bang le tua mang pen va zong pak dih ding ei ci-a zong a, a pai a, a manna munah a va la suak. A tu in bel mang ing ei cih kitel ahih manin ah a lawmte tawh a hon lakah om lo ahih ciangin ah ham ngelngel ding hi. Awng ngelngel ding hi. A no bang hi leh a pi sam kha ding hi. Ahih kei leh a gual bang hi leh a lawmte hamsan kha ding hi. A tal bang ahih leh a dangte zong otsan mai ding hi. Ama manna mun pen a ciah kik nading lampi pen a thei lo bek hi a, mang ing ei, ka lam phial ing ei ci kha ngel ding hi. Ahi zongin ah sum mang ahih leh a manna mun zong thei lo, a man lam zong thei lo, a omna nangawn zong tel lo, koi lai kia ka hi a, koi om ka hi a cih a thei vet lo sum ahi hi. Tua ahih manin ah hih tawh kizui in ah i et tak ciangin ah hih sum mang pen kua ensak phadeuh hiam ci-in ah i et tak ciangin ah mawhneite, a manna nangawn zong a tel mahmah lo, ham nading tang zong a thei lo, ka om ka hiam o cih nangawn zong a tel lo mawhneite phadeuh hi. Pharisee-te in ah hih Jesu pen mawhneite tawh kikhawl a cite pen Jesu in ah kei leitungah kong pai pen midikte a zong dingah hong pai ka hi kei a, mawhneite a zong dingah hong pai ka hi a ci. Tua Jesu in tumangte, summangte, tapatai mangte a gentehna sungah mawhnei phadeuhte pen summang danin mu ahih manin ah hamna tang zong tel vet lo, a omna nangawn zong thei lo, a kiatna nangawn zong thei lo, zon cihtaka zon kul hi ci-in ah Jesu mahmah van pana hong kumna, ei tu laitakin i manna mun a tel lote a ding Jesu hong paina hang na hi hi. Halleluiah. Topa khutbetna pia dih ni ei guai. Tapatai mang lel ding ahih leh bel ciah kik ziau mawk e. Bang hang hiam cih leh, aw, ka omna man kei ei. Ka pa inn mah ah gilvahna om zaw ei. Ka pa inn mah ah ciah leng hamphatna om ei. Ciah kik vingveng ziau e. Tu ahih leh zong pen ham, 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 ham in hong hon vuo. Kei hong e tu laitaka a dangtak mahmah, vannui paina a dangtak mahmah mite otna dan. Macedonia ah Paul in a cihcih mah tawh ahi na, amaute a huh ding kitangsam hi. Manlang in ah speed the light, khuavak a tan mengmeng nadingin ah amaute gei-ah i huhna sumte hong puak mengmeng un, pai dih ni, amaute kikoko uh hi a cih pen a man lam a kitelte tu dan a. Sum ahih leh a manna kitel lo hi. Hih sum thu themcik le khat gen nuam hi ing. Hehpihna tawh media te a lem leh ka lim deih nih khawng hong suaksak pak dih bo. Hih laitakah summang a kigen tak ciangah, hih pen Judah ngeina ah amau tua sum pen amau in ah dowry, ahih kei leh a mo ken ci ngiat ahi ve, a mo ken hi ci. Mo ken hi in ah amau a talah hih dan in ah a talah vial in ah tua tawh pasal nei khin. A mo ken, tua sum pen sum mawkmawk hi in ah a manpha mahmah ngun khamte hi ding hi a ci ahi ve. Tua ahih manin ah hih tang 10 pen, tang 10 ciangciang pen mizawng mahmahte neih ciang bek hi ci mawk ahi ve. A khat hong lak pak uh hehpihna tawh. Hih pen mihaute. Sum tang pen tang 10 ciang hi lo, a kizepna manpha mahmah a mo kikhak ciang. Israel mite sungah tua bangin ah a zawng le a hau kikhenin, hih laitakah Jesu i thugentehna sum tang tang 10 a nei nu a cih pen mizawngte sungah a pa ahih manin, ama adingin tua sum tang 10 sung pan khat mansuah leh, hih pen man gen mahmah leng mo ken ahih manin ah, mindai huai lua, gina loh huai lua, a teekte mai nangawn ah zong maipha ngah lo ding ahih manin, ama adingin a go, a gam manpha penpen ahih manin ah, zon loh phamawh thu ahih manin ah, nakpi takin a zong ahi hi ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh, a tala a awh dena a lim masa pen hong suaksak a, a tala a awh pen tang 10 ciang pen mizawngte nei hi in ah, tua pen aman zong tang 10 ciang nei in ah, khil nai lo hi lai ding ahi ve taktakin. A kikhil khin leh tang man lo ding ahi ve. Tua ahih manin pawlkhatte upna ah kikhil nai lo ahih manin ah, a mo ken ding ahih manin kikhil nai lo a, mo kikha ding ahih manin tua tang khat mansuah leh mo kikha zo lo thei ding ahih manin, nakpi takin hanciamin, meivakin, nakpi takin zon loh phamawh hi. Kin mahmah ding hi. Mo kikha zo kei henla, mo kipi thei kei leh ama ding senpi lo ding lah, nak hahkat mahmah kul hi ci-in ah, hih dan ah muhna nam nih na om hi. Tua ahih manin ah a zawng ahih manin ah, khuai meivakvak kul cih khawng, meivakvak kul nakpi tak mun phiat tawh phiat kul cih i et tak ciangin ah, hih tawh kizui in ah, a khatna ah, bang gen nuam ka hiam cih leh, hih sumtang pen inn sungah mang ahih manin, hih nu pen mizawng ahih manin, inn sungah mei om lo ahih manin ah, a manna mun pen khuamial in tanglai-ah Israel-te inn pen tulai-ah inn tawh kibang loin palen pauh cihte om lo a, inn sung pen kongvang khat nih cih a nung a mai bek om ding a, a mial mahmah inn sung ahih manin ah, a manna nangawn zong a muak mahmah ding mun ahih manin ah meivak kul hi ci cih ciat hi ve. Meivak a zong a muh kei leh amah zawng ahih manin tua laitak a mizawngte pen a sual uh tu laitakin ah India lamah Manipur khawngah va pai le uh cin, a tamzaw ah bang hih Nepal lamte gancingte i sual pen bang hiam cih leh amah lei kizut ziau ahi ve maw a thu in ah. Amau sual, singsual nei lo. Lei zut ziau in ah, bawng khawi in ah, i ci gen pak leng, tua bawng i ekte le buhtu khawng kizut khawm in tua tawh kawmbawl in tua tawh a sual teng pen zingsang sial a, bawng ek a hing tawh amau a zut sitset den uh ahi ve. Tua pen hih Nepal gancingte i nuntak dan ci mai ni maw. Hih in ah bawng ek keu pen, bawng ek keu ahih leh, an sing dan a zangin tua tawh an huan. A bawng khawi, a nawi ne, tua ciang pai khat zong om lo ci mai ni, a ek pen inn zutna zang, sual zutna zang, an huanna kizang tua ahi ve. Tua zah khop a kizang. Tanglai Israel-te sungah zawng mahmahte pen inn sung mial bek tham lo in ah leivui tawh kidim ahih manin tua sumtang kei leh pen inn sungah kipheng muh mengmeng lo hi ci ahi ve. Kipheng muh mengmeng lo ahih manin ah tua numei in ah bang ci a, Lai Siangtho sungah i simna bangin ah amah in ah meivak a mun phiah tawh limtakin phiatin zon kul hi ci. Mizawng ahih manin ah tua pen sumtang limtakin ah a zon theih nadingin ah meivak kul, mun phiah tawh phiat kul ahih manin hih laitakah ama i nuntakna pen a hamsa mahmah nuntakna ahih manin ah mo ken ding ahih manin ah hih pen a kin loh phamawh hi ci. Zon ngiat loh phamawh hi ci. Tang khat mansuah leh mo ken kim lo ding, mo kikha thei lo ding. Zomite bel a hau pawlkhat pen a mo ken pen bel a tektek gei sial, sial pawlkhat mai ve. En a guai, ka theih ko khua lamah pawlkhat bang ahih leh a mo ken pen bel amau khanglui lai-a um le bel le bawng cih khawng, gan khawng kikengsak ahih ciang gan a keng zote pen amah nasia lua e. A nu a pa pen a ci theite bekin ah gan khawng kengsak, bawng khawng kengsak, sakol khawng kengsak pial zong maw. Tua kikengsak in ah khat nu pen, a pate in ah bawng kengsak ahih ciang a, aman tua bawng ken pen bel tuam neih kei mawk e. A nawi kisiuhsuk le a tekte pia nuam lo cih khawng e. Ahih ciang a tua ama i a gan pen a bawng pen bel tuam neih phadeuh. A no suak le a tekte tawh kisai vet lo, ama a dan lian a tuat pah lian cih khawng e. Tanglai a tua dan khawng a nei kim mawk ahi ve. I ken vante pen bel i tekte a dingah i ken hi mawk ahih ciangah ei tuamsai ding i sam lo maw? Tua mah bangin ah hih laitakah dowry dingah ama ken ding, ama man ding, ama mo ken ahih manin ah aman tua pen kikhih khit in ah a lu ah gak ngiat in tua pen a ken van manpha pen. Hih pen bang ci hiam cih leh tu lai-a i kitenna wedding ring dan ah kituat hi ci maw? Kiten ciangah zungbulh kipiak dan ah kituat hi ci. Manpha mahmah hi ci ama dingah. Nak manpha mahmah ahih manin ah tua pen a lu ah gak lian in ah tua a gak tak ciangin ah tua nu pen a kimuh tak ciangin ah numei gina lo cih bang kituat thei lo hi ci. Pasal nei khinsa hi. Tangvalte zong nawngkaisak thei lo. Tua pen bang phawk mahmah ka hiam cih leh India va pai le uh cin, India kala numeite in ah nupi khin hing ci a lahna a tal pen amau sansak huai ve, ahih kei leh na khat peuhpeuh a tal a huai ve maw? Tua pen kei pasal nei khin hing cih lahna ahi ve. Tua a tal a kisuangna a om khit nak leh tangvalte khat peuh, pasal khat peuhpeuh in ah pheng hopih huan om lo. Hopih nading a hang zong om lo. Bang hang hiam cih leh amah pen mi a hi khin ta. Tua mah bangin ah India bangah amau le amau kikem nuam numei nungakte bangin ah a vak ding tak ciang bang ci, pasal nei lopi pen a tal ah tua a san khat peuh bang lo khat peuh amau thuah huai ve. A vakna ah kei pasal nei khin ing ci a tangvalte a hopih loh nading kidalna. Tua mah bangin laitakah Judah ngeina sungah bang ci hiam cih leh, amah pasal nei khin ahih leh tua sumtang tang 10te pen a tal ah thu ahih manin kuamah tawh kiho ding hi lo. Amah pen ut banga gamtat khuan om nawn lo. Amah pen pasal nei khin ta ahihna kilak ahih manin ah Hih laitakah i et tak ciangin ah tanglai in ah Judah i a mo nangawn zong tua bang na hi ahi ve maw? Amah pen a teekpa in ah a pasalte hong sih daudau cianga a teekpa in nawkkiksak vial ahih cianga maw? Aman zong bangci lampi a teekpa na pang ziau in ah na pianpi suai pak ziau ci mai ni. Tua khit tak cianga nang kong theih kik nadingin ah na kep na ciangkhut na ci ziau e maw? Koi, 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 na ciangkhut le na khau khat hong pia, hong pia pak dih o. Tua na kem ziau. Lawm pen amah numei gina lo dan a le amah pasal nei khin ahih cianga amah kiciaptehna man om lo in ah a teekpa in ah nawkkiksak vial ahih cianga lawm in zong heh ahih cianga teekpa thangsiah ziau in ah amah pen lamgei ah kiciaptehna nei lo dan a mai kikhuh ziau in a teekpa na man ziau. A mat tak cianga a teekpa i ciangkhutte, a sumbawm a na a mai a vante, koi, koi, ken na kem pak dih ning in, hiah den tak ciangin ah nong pai kik ciang pia ning ei. Lawm in a teekpa man nuam lua in ciah pai kik ci ciah ciahpih vingveng sel. Ta a neih ciang nau a pai tak cianga tuni in ah ka nau paipih pen ci Judah ngeina ah amah pen pasal nei khinsa kim lai-a numei paktat suak ta ahih cianga bang hang hiam cih leh tua nu pen denlup ding hi mawk ahi ve. Nang pasal nei khinsa, nang hoihtaka pasal a nei kim lai bang hangin hih bangin zawlgai thei ci-a Judah ngeina deih lo ahih manah denlup ding, a pasal kithei lo hi ci-a denlup ding hong sen tak, hong tun tak ciah bang ci? Amah in ah kei pen tua banga mi paktat, tua banga zulhzau ka hi kei hi. Kei tawh nau a nei ta a nei pen kua hiam cih leh hih laitaka vante om hi. A van a nei pen pen hong kan ta hen. Tua pen ka pasal hi. A teekpa suak hiau mawk e tua pen. Tanglai in i gennopna ah pasal nei khin a meigong a phial zongin ah amau tua ciaptehna nei na hi uh hi. Tua mah bang hih laitakah i Lai Siangtho simna ah tua sum mansuah nu pen ama kiciapteh nading, ama mo ken ding, ama adinga kei pasal nei khin ing ci-a kiciapteh nading pen om lo mang ahih manin ah nakpi takin zong hi. Tunin tua mah bangin ah hih pen Lai Siangtho siamte in bang gen nuam hiam cih leh hih tawh kisai in ah tumang pen a etsakna pen Jesu etsakna hi a ci. Tapa taimang etsakna pen Pasian etsakna hi in ah Pasian ah i ciah kik ding hong ngak a ci. A hiang summang etsakna pen Kha Siangtho etsakna hi ci uh hi. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in ah na manna, na omna mun na tel loh laitakin Kha Siangtho in ah leitungah hong pai in ah eite a vangliatna tawh hong tuamin kisik kik theih nading, i omna mun kitel nading ah Kha Siangtho in hong zongin hong phiatin hong enin hong velin ah tua in hong muh mateng pen Kha Siangtho in ah tu laitakin ah hong zongzong hi ci-in ah gen zong kiom hi. Hih laitakah bang hong musak hiam cih leh tu laitakin ah sanggamte, biakinn ah i tut demdam hang maw, i manlam a tel lo zong kiom kha ding hiam? Dena vannuai in laikhak mah bang mah tawh. Sinapi a bang a pa leh hingmin pua mah tawh aina si gegu a a si lo dana om. Mang napi a a mang lo dana om. Om gega. Tua pen tuni-in ah khat veivei tak ciang tapidaw kisa mahmah, Khristian kisa mahmah ahi zongin ah Jesu gumpa tanpa in i san taktak kei leh pen bang ci, si napi a a hingmin a pua bek kihi ding hi. Mang napi in i manlam a tel lo zong kithei ding hi ve. Tua hi in ah mang napi a i manlam i tel kei leh i nuntakna sungah nakpi takin ah kipuahphat ding, nakpi takin ah ki-etphat ding pen thupi ka sa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh hih laitakah hih sumtang pen tua numeinu adingin a thupitna bang hiam cih leh tua hun lai-in ah sumtang tang khat pen mi a hat mahmahte i ni khat thalawh hi ci mawk ahi ve. Tang 10, ni 10 thalawh. Tua tang khat pen tu lai-in ah a tuat uh tak ciangin ah tua sumtang pheni tang khat pen tu lai-a dollar 100 tawh a sen kikim ding hi a ci uh ahi ve. Tua ahih manin ah hih pen nakpi takin ah a thalawh uh pasal neih zawh nading, nakpi taka ni 10 bang a buaipih thalawhna sunga a om sum pen ama adingin thupi mahmah inah, a tala ama security ding, ama i a kem dinginah pasal nei khin ing, kuamah nong nawngkaisak kei un, ci-a a kem dinginah ama dinah nak thupi pha mahmah hi ci hi ve. Tua hi maninah hih sumtang pen numei adinginah thupi mahmah, kitangsam mahmah, a thupi mahmah sumtang ahihna tuninah kimu thei hi. Tua bek tham loinah a kiten tak cianga mo ken ding, a nu a pate inah a mo ken dinginah a koih a piak ahih maninah tua om lopi inah mo kikha thei lo ding, kimo thak thei lo ding ahih maninah ama adinginah lim thupi mahmah hi cih pen kitel hi ci. Tua bek tham loinah tua sumtang inah bang hong ensak hiam cih leh, tua sumtang pen a diakdiakinah mawhna bawl thei nawn lo, siatna bawl thei nawn lo, nang hong kiciamteh khin zo hi, na phung hong kimet khin ta hi cih limlahna hi ci hi ve. Nang pen Pasian tanu, Pasian tapa ciaptehna ngah khinsa, nang ut banginah kuamah inah nang tungah mawhna bawl thei lo, nang zong mawhna bawl thei nawn lo cih etsakna lim hi ci. Tua ahih maninah hih laitakah Piancil lian 1 neu 28 tak cinah eite pen Pasian in ama lim le mel sun dingah hong bawl hi. Tua hong bawl pen Pasian in ama lim le mel sun dingah a bawlte inah Pasian lim le mel i sut theih nadinginah hih sumtang a manphat zah mah inah i nuntakna Pasian lim pen a manphat in i kep kul, i zon kul, i neih kul. Tua dinga Topa inah hong deih in i manna pen a zong keikai dinga Jesu hong sawl in a zong keikai dinga Kha Siangtho hong paisak nei mawk hi. Halleluiah. I manlam nangawn tel lo, i omna nangawn zong i theih loh laitakinah hih numeinu adingin sumtang a manphat zah inah Pasian ading eite manpha hi hang. Halleluiah. Topa ading eite manpha mahmah hi hang. A nihna ah bang hong ensak phadeuh hiam cih leh, hih sumtang pen numei adinginah nakpi takin a kitangsap le a lunggulh mahmah thu hi ci hi ve. Guai, numeite inah pasal i neih ding tak cianginah, a tamzaw nupi om ih cianginah bang i lunggulh masak penpen bang hi mawk a le? Pasal nei khinte inah pasal neih ding ciang thupi sak i lunggulh mahmah bang hi na um mawhmawh uh a le? Mo thak ding hi mawk ih cianga ta nei ding bang dingte sangin bel thupi a sak mahmah uh pen tua kiten kiletthat ni-a nakpi taka kizem ding, nakpi taka kipuah ding, sei maw. Tua dinga sum a thalawh kaikai, mopi dingte in zong bangci sum a khol kaikai mawk ahi ve. Mopawi bawl zawh loh niangnuang ding ki-ut dek suai lo. Nakpi taka hanciam, nakpi taka kihih. Tua pen laitakah tua mah bangin hih numei zong pasal nei ding hi mawk ahih cianga ama lunggulh pen bangci sum tangtang khat zong pe lem lo ding. Pasal nei ngiat ding, limtaka kimokhak ding, hoihtaka pasal nei ding. Tua lunggulh ahih maninah a manna mun a muh theih nadinginah meivak, innsung inn puah, kileh, inn phiat, zon cihtaka a zonna pen bang hiam cihleh ama lunggulh a tangtun theih nadinginah a zong ngiat hi. Tua mah bangin Pasian inah ama hong lunggulh mahmah bang hiam cihleh summang banginah i man laitakinah tuninah sanggamte, Jesu hong pai inah tuilu tui tawh pheklekin, Kha Siangtho hong pai inah leilu lei tawh pheklekinah zon cihtakin hong zonginah ka tate koi lai mang hiam, koi lai om hiam? Adam le Eva huan lakah, Eden huanah a man laitakinah Pasian inah a mu lo a thei lo dan khatinah ka om na uam ci pong ahi ve. A yang Lai Siangtho siamte inah a mawhna un Pasian maisel ahih maninah mawhna pen Pasian mu thei lo ahih maninah tua khun Pasian mu lo hi. A yanginah mawhna na sel ta zunah Lai Siangtho sungah Pasian pen omniscience, na khempeuh a thei Pasian ci ahih cianah thei lo lo ding ci om ngei lo, nak theih lo ding ci hi zaw ahi ve. Pasian in tel lua a hiang, ka om na uam, koi lai om mawk na hiam? Nitak sialin lungnuam takinah note kiang a hawh dingin kong pai a, note koi om na uh hiam? Adam le Eva in bangci, a man lam un a kitel lo in bangci, ka buh ci lai sawnsawn. A mang gegu buh ci lai sawnsawn tua. Nak man ngel lo diam a tu guai. A mang khin ahi ve. A yang buh ci lai sawnsawn. Pasian in bangci, buhbuh nawn kei un. Note pen nitak sialinah hong zong hi, hong pai un. Kua in note hong khem dih dih hiam? Kuan note tungah hih bangin a gamtat ding kuan hong sawl dih dih hiam? Topa in tel lua hi. I manna mun Topa in hong mu lua hi. Ahi zongin ah Topa in ah a tapa zat hong zongsak kik nuamin, a tapa zangin ah nuntak kikna nei in ah i manna thei-in i manna pan ah zat theih kik, mi a ding phattuamna piangsak kik ding, Pasian a ding a manpha dingin ah tuni in ah Pasian in ah nakpi takah hong zong na hi hi. Hih laitakah thugen siamten bang ci hiam cih leh, tua numeinu pen Kha Siangtho hi in ah, tua a tawi meivak vak a cih pen, tua meivak pen gospel lungdamna thugenna hi in ah ci. Tua khit tak ciangin ah munphiah zang a cih pen thukham genna hi ci hi ve. Thukham in ah hong phiatphiat, hong phiatphiat. Aina, hong phiatphiat hangin bang ci, kilamdanna om khol lo thei tak maw? Hong phiatphiat bang ei maw, ha, ha. Thukham in i mawhna pen kilangsak, kilangsak lele. Ai cia tua pen ah i manna pen tua munphiah in ah kilangsak lele. Kilangsak kingkeng lel maw, tawh phiatkhiakhia i cia kilang. Ai ang meivak in ah bang ci, aw, lungdamna bek in ah na kiatna mun pan honkhia thei ahi ve. Munphiah bek hi leh meivak om kei leh kiphiatphiat pong ding in ah kimu ngei lo ding ahi ve. I telna guai. Aina, tua summang pen inn mial sungah mang ahih cianga munphiah tawh kiphiatphiat napi in ah meivak om kei leh kimu ngei lo ding. Kiphiatphiat lel pong. Thukham in hong phiatphiat lel pong. Ai hangin ah i nuntakna kikhelna ding piang ngei lo. Ai hangin ah tua meivak pen lungdamna gospel etsakna ahih manin ah tua munphiah tawh phiat khit tak ciangin ah meivak in na omna mun hong telsak lian, gospel in na omna mun hong telsak lian hi. Halleluiah. Topa khutbetna pia dih ni ei guai. Gospel in ah meivak in i omna mun hong telsak in, na omna mun panin ah Pasian in hong tawm in, Jesu in hong tawm kik in, Kha Siangtho in hong thangguan kik in, Pasian a, Pasian tanu, Pasian tapa i suah kik theihna pen tua meivak hang na hi mawk hi. Halleluiah. Tua meivak tungtawnin ah hih numei in ah ama le a kitangsap a lunggulh penpen man ngah kik mawk hi. Pasian in zong, ka tate koi lai mangthang mawk na uh hiam? Adam ka om hiam? Eva ka om na uh hiam? Ci-in a sapsapna mun panin ah a sawtna ciang Topa mah in ah amaute la in ah amaute kiselna theiteite Topa in ah lakkhiatsak in ah savun tawh tun a, itna pia in a manna uh pan Topan amaute lakhia kik veve hi. Tua mah bangin tuni in ah i nuntakna sungah Pasian in i manna mun pan eite hong lakhia kik nuam na hi mawk hi. A thumna ah bang hiam cih leh, tua summang pen a neite in ah, a neinu a neipa in ah a mun dingah koih thei kik hi ci. Halleluiah. Tua summang pen a neite in ah a koih nading munah koih kik. Tua numeinu in ah a lu a khikhil banga khil a a zat nading munah, tua sumtang kitangsapna munah tua kikoih kik in kizang thei. Tua sumtang in ah a neinu a neipa adingin manpha kik ta. Tuni na gen nop in bang hiam cih leh, a beisa in ah i manna thei kei ni, manphatna zong nei kei ni. Topa in hong zat nading zong thei khol lo thei mai ding. Ahi hangin ah lungdamna gospel hangin ah Topa in hong zong kik in hong muh tak ciang i mun dingah hong koih a, nang koi lai munah manpha ding, Pasian phat ding manpha maw, a piakhia paksuak ding manpha maw, pulpit tungah zemzem ding manpha maw, media len ding manpha maw, sawng len ding manpha maw, bang hih ding manpha, lungdamna gospel gen ding manpha maw, mission guan ding manpha maw, koi penpen ah nang manpha, tua mun dingah Topa in hong koih kiau na hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa khutbetna pia dih ni ei guai. I manphatna munmunah Topa in hong zat theih nadingin en i manlam thei kei ni, i manna mun thei kei ni. Tu laitakin leitungah a manna mun a thei lo mi tampi om ahih man, tua khu in i pawlpi ah khangnote in tua vei-in a kuankhiat sawm uh ahi hi. Halleluiah. Tua khu in zatsan mahmah in zong Kawlgam ah America pan mission sem dingin ah a theih ngei nai loh, map nangawn ah zong Kawlgam cih a kilang lo munah zatsan hong kuan in ah Kawlgam ah mission hong sep theih nading pen i manna mun i theih lohna ah a om a mang mite a zongkhia in Topa in amah zangin, amah tawh hong phiatin, amah tawh mei hong vak a, amah hangin Kawlgam ah lungdamna thu hong tung na hi hi. David Livingstone te Africa gamah mission a kuan theih nadingin tua bang veina mah na nei uh hi. Thomas te, Jesu nung a zui taktak Thomas te, tua bangmah na vei inah India na pai inah Madras ah mite i thahna na thuak mawk hi. Ngaihsun ni tuni inah. I manna mun i theih mahmah loh, koi laitak a mang ka hi hiam ci inah i theih loh, i pu i pa hun pek pan inah i manna mun nangawn a thei lo Zomite, eite, tuni inah Pasian inah i manna mun pan inah meivak tawh hong zongin, munphiah tawh hong phiatphiat a, Israel mite thukham piapia in, tua ci vuo, tua ci vuo, tua ci le uh cin no ka tate suak ni uh ci ei, tua ci le uh cin tua ci nuntak ni uh ci ei, ci-in thukham tawh makaih napi in, tua thukham in munphiah bangin phiatphiat a, nungta thei mahmah lo ahih manin, a tawpna ah meivak ding ahi Jesu hong paisakin Kha Siangtho vangliatna tawh eite hong lawngin tuni inah a ta in hong tawm kik a, a ta in hong zang kikin ciaptehna tawh eite pen Topa inah hong sil a, Kha Siangtho sung hong koih tak ciang inah tua hong zat theihna mun dingah hong koih Pasian in hong zonna pen hih lai-ah i tut theihna, gupna thu i san theihna tua hang na hi hi. Halleluiah. Nang le kei hanciamna tawh ciah kik zo lo hi hang guai. Tapa taimang bangin ah ciah kik zo lo hi hang. Tapa taimang pan a ciah kik nading mun thei lel. Ka pa inn sung nek ding tampi tak om lel ei, bang hang kei cimawh. Thei lel ai ve. Tua khit tak ciang bang ci, tuu zong hamham, a hamna munah a nei pan va zongin va la lel ai ve. Sum pen kuamah in zong kei leh a manna nangawn zong thei lo, ciah thei lo a om pen tuni inah Pasian mahmah in a Tapa Jesu zangin ah eite hong samin, eite hong zongin hong muhna hangin tunin eite pen Pasian tanu tapate suakin i kizat nading munah Topa in hong zang nuam ahih manin tuni inah ei hong zang nuam Topa in minthanna ngah ta hen. I nuntakna sungah hih bangin ah na manna na theih kei leh tuni inah na manna a thei nuam inah thu kingenngen hi. Na kisem hi, mission na sem hi hang. Tua mission nasepna a manna a thei lo mite inah gupna ngahin a kihot theih nadingin na sem i hih manin tuni inah Topa in thupha hong pia henla, dena Sia Khai cih mah bangin ah, Sia Ma Hau tawh i zong inah, Doctor Mung tawh i zong inah, hih laitakah August i neih tak ciangin ah manna a thei lo mite a vei ding Topa in khangno tampi hong pia lai ta hen. Manna a mun a thei lo a vei dingin ah Topa in nu le pate thupha hong pia ngiat ta hen. Khamangthang vei-in Topa in na semin i pawlpi in a kisam lopi a sum le pai tampipi beina munah a kisam mahmah hi. Khamangthang a dingin ah sum le pai tampi tak bei-in ah nasia takin ah hih sum mang bangah a mangte i zonzon in Topa in thupha hong pia ngiat lai ta hen. Tua mun a dingin ah khamangthang vei-a na sem dingin ah mikim tungah Topa hopihna, Topa ompihna Topa in hong ngahsak ta hen.